She did it. Nice jump, A dyna ni, dechrau'r gêm. O, bach y lle fyna, yn syth. O, dyna tackle swmpus iawn, bach yn uchel fyna. Dyfarnwr wedi rhoi kick gosb fyna. Ac yn lledu'r pêl yn gyflym yn hyn. Ac dyna'r cais gyntaf. Chwarae teg, dyna cais gyntaf yna, wedi cael ei sgori. Right, Afon Taf, okay. Right, boys, Levi, up in the line back, come on. No, Levi, stay pulled. A'r dyfarnwr wedi rhoi kick gosb yna nawr. So, Afon Taf yn lledu'r pêl. Yn cadw'r pêl. Yn dda fyna, ailgylchu'n dda. Ac yn trio ffindio gwagle unwaith eto. Yn redeg yn syth lan. A dyna kick gosb am dal ar pêl ar y llawr fyna yn y tackle. So chwarae teg i Herbert, ysgol gyfyn Herbert fyna. Yn gystadlu ar y llawr fyna, ennill y penalty. Y kick gosb. A dyna ni ffwrdd. Cadw'r pêl yn fyw nawr, da iawn. Ailgylchu, cadw'r pêl yn fyw, pas eto, da iawn. Redeg yn gryf yn hyn, pen lawr ar y llwybr tarw, da iawn. Angen ailgylchu fan hyn, pas, ac unwaith eto, bach o lle dyn ni fan hyn. Dim y boes cyflym sy'n allan ar asgell ar un o bryd. Ac wedi cael ei troi drostodd unwaith eto, a cic gyflym gan Afon Taf. A dyma nhw ffwrdd. Cadw'r pêl yn fyw. Ac yn pasio i'r chwith nawr. Ac bach y lle i'r asgellgwr fan hyn a cyflymder gyda fe i gorffen y symudiad o dan y pist. A dyna ail gais Afon Taf. Afon Taf. So na'r sgôr ar hyn o bryd a trosiad i ddod. 14 pwynt i ddim. So ysgol Herbert dim. Ysgol Afon Taf 14.
Boys, defensively now, defensively sound, okay? Right, gan ni. Right, a mae'r cic wedi cael ei wneud nawr i ail ddechrau'r gêm. So, Afon Taf yn ail ddechrau'r gêm nawr wedi colli meddiant yn gyflym. Ac yn lledu'r pêl. Chwarae teg. O, newid cyfeiriad o'r chwarae lan y llwybr tarw, lan y canol y ca. Cadw'r pêl yn fyw ac unwaith eto dadlwytho yn y contact. A dyna cais arall i Afon Taf. Trosiad i ddod. A dyna trosiad cywir fyna, Afon Taf, 21. Ysgol Gyfun, Treherbert, dim. Sori, Tonyrefail, sori. Ac wedi dechrau off unwaith eto. Ysgol Tonyrefail yn rhedeg yn swmpus fan hyn, lan y canol y ca. Angen cadw'r meddiant, da iawn. Ailgylchu fan hyn. Tonyrefail yn cadw'r pêl. Dyfarnwr gadw nhw chwarae ymlaen. Angen cadw'r pêl fan hyn. Bwysig yn saith bob ochr bod chi'n cadw meddiant. Mae'r dyfarnwr wedi rhoi penalty. Kick-osp yn erbyn Tonyrefail fyna am dal y pêl ar y llawr. Ac bach y cyfle fan hyn nawr. Angen i Tonyrefail i amddiffyn yn dda. Ailgylchu'n dda fyna. Bach o gwagle. O, tacl dda hefyd. Cadw'r pêl ar y maes chwarae. Da iawn. Redeg yn gryf fyna. O, anlwcus, wedi taro'r pêl mlaen fyna. Chwarae adfantais fan hyn i Afon Taf, ac maen nhw wedi sgori cais arall o dan y pist. A trosiad cywir fyna. So, ysgol Afon Taf, 28. Ysgol Tonyrefail, 10. A dyna hanner amser. Please make your way to pitch 15. Boys, don't drop now, okay? Boys, when it's off, have a breather. Busy going on now, Jack. Going on. Con, you're going on, right? Okay, a ni'n barod fan hyn am yr ail hanner. A mae'r chwiba yn y dyfarnwr wedi mynd.
Bach o lle lawr yr asgell fan hyn I ysgol Tonyrefail. O, dyna cais arbennig. Da iawn. Dyna cais arbennig. Ysgol Tonyrefail yn taro nôl fyna ar dechrau'r ail hanner. Chwarae teg. Dyna wedi gorffen y cais na yn gwych. Tacl arbennig hefyd, ond just rhy hwyr. So, trosiad anodd iawn o blaen Tonyrefail fan hyn. Na hi, so sgôr ar hyn o bryd, Afon Taf 28, Tonyrefail 5. Ac wedi ail dechrau'r gêm nawr. So, Afon Taf gyda meddiant yn dwfn yn hanner unan. Niwyr cyfeiriad y chwarae fan hyn. Pel yn un law yna, tacl swmpus yna. Dadlwytho yn y tacl. O, dyna tacl gwych. Allan o'r lle chwarae. So, llinell fydd hi nawr I ysgol gyfun Tonyrefail. Waw, dyna tacl dda fyna. Mae gyda ni llinell fan hyn I ysgol Afon Taf. Ysgol Tonyrefail. A dyn nhw gyda symudiad. O, chwarae teg pas cywir ar yr amser iawn fyna. Ac unwaith eto, cadw pel yn fyw. So, edrych am lle nawr. O, bach o lle fan hyn. Edrych fel bod da iawn ysgol gyfun Tonyrefail yn taro nôl unwaith eto. Ac yn sgori cais arall. Arbennig, boys. Trosiad I ddod. There's the reason we were doing great till you just turned up. Yeah. How are you? You good? Ydy, mae hwnna'n trosiad cywir. So, sgôr ar hyn o bryd. Afon Taf 28. Ysgol gyfun Tonyrefail 10. 12. Yeah, boys, need points now. Set up, still. Come on. Good job. Maybe I'll blame. Thank you. One of you drop back. Get in. Drop back. Boys, just coming this side. Ysgol Tonyrefail yn niwyr cyfeiriad y cic i'r pen pella. Pws y pabell. O, tacl dda wrth I sodle. Tacl arbennig fan hyn. Cadw'r pel yn fyw unwaith eto mae Afon Taf yn wneud. Ac yn lledu'r pel I bach o gwagle a dyna un person I ochr gamu. O, tacl dda. Am ddiffyn yn rili dda fyna. Ydy'r dyfarnwr yn hapus o hwnna? Na. Mae'r pel yna wedi cael ei taro ymlaen. Sgrym fydd I ysgol Tonyrefail. Cyfle fan hyn I ysgol gyfun Tonyrefail I ymosod o dwfn yn ei hanner unan wrth cael sgrym fan hyn. A oes symudiad yn barod gyda nhw. A sgrym nerthol gan y doi tîm yna. Tonyrefail yn cadw meddiant ac yn lledu'r pel. Niwyd y cyfeiriad o'r chwarae. Do lan yr ochr dywyll fan hyn. Ac yn ffeindio bach o gwagle.
Cadw'r meddiant na, da iawn. Ailgylchu'r pêl. Da iawn. Cadw'r pêl yn fyw. Na hi ffeindio bach o lle. Ac yn ymestyn. O, rediad nerthol fyna lan y canol y ca. Ydyn nhw'n mynd i ailgylchu. Now go for it. Go again. A dyfarnwr yn gadael y pêl i fynd. O, cic o draws ca. Ydyn nhw'n mynd i bwnsio i fyny. O, chwarae ymlaen. That should have been a try any day of the week. I'm not so sure about that penalty. Dylan was attacking, stood back up. Yeah, a clear release. Ac na sgrym i Afon Taf. When I get subbed off. Afon Taf. Wait, I only went for Pete. Look how deep the full back is. It's just has to go hands. There's nothing complicated. Look how deep he is. Well, it goes narrow when attacking, ain't it? Unless they start to spread when the ball comes into play. Now he's stepping up. I boot this. I'd be tempted to boot this and tell Dylan. Yeah. No, Noah! Dylan, you're going to kick it and get him to chase it. Noah! Oh, I was a bit cheeky. No, you can't hook it out of the scrum half's hand. Nice try, though. Fair play. Dyfarnwr ddim yn hapus ar sgrym fyna. Mae wedi galw nhw nôl. There it is. We need another try. Afon Taf yn dod i'r pêl mewn ac yn lledu'n gyflym. O, wedi gael y pêl i gwmpo fyna. Wedi rhoi'r meddiant nôl i ysgol Tonyrefail. Meddiant gyda nhw. Ac yn sgori'r cais arall. Chwarae teg. Afon Taf 28, ysgol Tonyrefail 19. So sgôr terfynol 28-19 i Afon Taf. Da iawn i'r ddau tîm. Rygbi o safon uchel, da iawn.